Аброуп иахьыҵоу ҳара ҳԥашәқәа, ҳдоуҳа жәла абраҟоуп иахьҵәаху, аброуп иахьҿоу ажәытәтәи ҳгәашәқәа, ажәытәтәи ҳбаашқәа ахьҳараку. Аброуп Леуан ду иахьитәарҭаз, жәлар ус иашьҭаз зышкынҵа, иаҳа иангәаҟра зегь аншәарҭаз, аброуп иахьиӡбоз ҳлахьынҵа. Аԥсуа поет, ашәҟәыҩҩы Амаршьан Витали Џьота-иԥа диит Џьгьарда ақыҭан 1941 шықәсазы. Зааӡа диԥхеит иаб, иашьа еиҵбы Валери иареи иани иан лаҳәшьеи ирааӡеит. Уи нахыс акыр мҩадырнысит Витали Амаршьан, изҳаит, аҵара иҵеит, Москва алитературатә институт далгеит. Иаԥиҵеит аҭаацәара ссир, иԥшәмаԥҳәыс Ԥлиаԥҳа Венера, иԥа Беслан, иԥҳа Амра. Иара аԥсуа литература аҵәатәы шьаҟеиԥш даҵагылеит, инапы иҵыҵит еиуеиԥшым арҿиамҭақәа, дышәҟәыҩҩы хаатәрахеит, деицырдырит, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа алауреатра иаҭәаршьеит. Аԥсуа ҳәынҭқарра иаду иус рацәазы Ахьӡ-аԥша аорден ианаршьеит. Апоет инасыԥ змаз, зажәа раӡаз, зыламыс цқьаз, аамҭак иҳацаныз арҿиаҩы Витали Амаршьан иеихьӡарақәа реиԥш игәаҟрақәа зегьы неизыркәкәаны, игәы-иԥсы иаҵаҵәахны ишааигоз ауп инарцәы мҩа дшықәлаз. Аха урҭ игәжәажәарақәа, игәырӷьарақәа, ихәыцрақәа асыԥса еиԥш иҟәашӡа есымша дызныԥшылоз, зыгәра игоз ақьаад аҿы иаҳзынижьит. Виталик Амаршьан изкны ажәа аҳәара, ҳәарада, иагьуадаҩуп, иуҳәашагьы рацәаны иҟоуп. Сара нас аԥсуа ҵасла ҭаца хәыҷык еснагь дынаскьашәа, днахан дгылазароуп азыҳәан ҳәа, угәы ишаҭаху еиԥш уиацәажәартә, уизыӡырҩыртә, угәы иаҭаху зегьы уҳәартә еиԥш, ус ухы азин узаҭаӡомызт азыҳәан ҳәа, аиҳаракгьы гәаныла сара издыруаз ахәыҷы сақәгәыӷны акәын иара дзеиԥшраз ахьыздыруаз, иахьеилыскаауаз. Иаразнак аԥхьатәи амшқәа инадыркны иҵызбааит ажәа рацәа шеимҳәоз, игәы иахәо акы ануҳәалак, иаразнак игәы ишахәоз уеиҳәон. Иара убри аамҭа азыҳәан ҳәа, џьара хәыҷык игәакала иахьызшьуа ак ҟауҵама, иуҳәама, уи аҭак иҳәаӡомызт. Уи уара ухала ухы дырны еилукаауаз акәын. Иагьагьы исыгхеит уи аԥсҭазаараҿы, аха усҟангьы саҭеиҵомызт, уажәыгьы саҭеиҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, иара убри аамҭа азыҳәан ҳәа, иара абри сасык дыҟоума, иара аҭаацәа ус ҳанааилатәо ҳаныҟоума, илафҳәара даараӡа иссирны иҟан. Иҟоуп убыс зны-зынла алаф ауаҩ хәыҷык игәы џьара ҿымаӷк алазыкшогьы, аха иара илаф еснагь иаанарԥшуаз агәыҟаҵара, агәырӷьара, аччара убырҭ ракәны иҟан. Са сахылҵит Аԥсынтәыла, Аԥсынтәылоуп са сызԥоу, са сыԥсыуоуп гәыла-ԥсыла, аԥсуа игәы цқьоуп исызҭоу, сыԥсадгьыл иаиур џьара цәҟьарсҭак, сыхәрыбӷьыцхоит иаразы, иазыҟалар џьара шәарҭак, сыхиоуп џьарҵас сыҭҟьарцы. Витали Амаршьан ҳаԥсуа литератураҿы, ҳаԥсуа сахьаҩыраҿы иҭыԥ даҽаӡәы илаҩашьаӡом, ҳәарада. Уара акыр ҭуҵаахьеит, иааидкыланы иаҳҳәозар, иара дзакәытә шәҟәыҩҩузеи, дзакәытә поетузеи иара уара узы? Иара лирик ҳасаблоуп раԥхьа дагьшцәырҵыз иажәеинраалақәа 60-тәи ашықәс алахәымҭазы Аԥсны аҟаԥшь ианылон, нас еиҳараӡак «Алашароуп» изнылоз. Егьырҭ агазеҭқәагьы ирнылон. Ҳәарада, уа џьара-џьара публицистикак стильгьы ыҟоуп, егьи, аха еиҳарак лирикуп иара. Иҩымҭақәа зегьы ирныԥшуеит уи. Апрозагьы, апоезиагьы, алирикатә фырхаҵа автор ихаҭа уа дагәылсны дцоит иахьабалак. Иара ипроза рҿгьы, ироманқәа рҿгьы уаагьы усоуп ишыҟоу. Дшпоету иашьаӡом. Заатәи Витали Амаршьан ипоезиа иашаҵәҟьаны ажәеинраала ссирӡақәа иҩхьан, алирикатә жәеинраалақәа, аграждантә жәеинраалақәа, афилософиатә жәеинраалақәа. Уи аибашьра, аԥсуа-қырҭуатәи еибашьра аҟны атрагедиа дуӡӡа дақәшәаанӡа, иҷкәын заҵә дҭахаанӡа, поет-лирик бзиаӡан. Ари агәырҩа дамҽханакаанӡа, усҟантәи иажәеинраалақәа сара ибзиаӡаны исгәалашәоит. Ҳҳәап, усҟан иажәеинраалақәа ирацәаӡаны ашәақәагьы рылхны иҟан, шәа ишәгәалашәоит. Убарҭ рҟынтәи акы, ҳа ҳхәыҷқәан даара ҳанстудентцәаз еимырҟьаны иаҳҵон: «Сыхаара анҭица, са сыхьҟәыршәа, бызныҟәа икасыда, амра анкашуа, сыхаара анҭица, са сыхьҟәыршәа, бызныҟәа икасыда ианлеиуа ақәа, башәыр уи амра, ба бҟарақәа, сыԥсыхәа ибышьҭоу, сара ибызкәыкәуа». Апоет, шәара ибзианы ижәдыруеит, ажурнал аҿы шаҟа иаамҭа рацәаӡаны иаго, аха Витали иаамҭагь дахәамԥшыкәа, абри ирҿиара инаваргыланы аредакциа ус ихы-иԥсы зегьы аиҭеит. Иԥсҭазаара ӷьырак зегьы-зегьы ажурнал «Алашараҿы» имҩаԥысит. Раԥхьаӡа аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс аус иуан кыр шықәса, нас аредактор хада ихаҭыԥуаҩыс. Убраҟа инеиуаз авторцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, уи шаҟа гәыблыла, ԥсуа ҵас дырԥылоз аҳәара ус ицәгьоуп, избанзар уи абри иара ижәла, иҭауадра иаразнак наҟ инышьҭаҵаны, анхаҩ бзиак еиԥш, интеллигент дук абас еиԥш дырԥылон авторцәа. Виачеслав Акакь-иԥа иара шәҟәыҩҩы нагак иаҳасабала изхоз аҵара имазма? Уара ибзианы иузааигәан дудыруан? Аҵара ҳәарада иман, сара ус сыцызуаз рбиблиотекақәагьы бзиан, аиаша ҳҳәозар, «Алашараҿы» рызегьы аус зуаз, Виталигьы абиблиотека бзиа иман, ашәҟәқәа адунеитә литература инаркны аурыс классикатә литература, урҭ зегьы ҳәарада идыруан, еиҭаигақәазгьы ыҟоуп. Европатәи алитератураҿынтә, аурыс литератураҿынтә, 20-тәи ашәышықәса апоетцәа рҿынтәгьы, урҭ еиҳарак хаҭала иидырқәозгьы ыҟан. Абри Владимир Соколов иеиԥш иҟоу, Сергеи Наровчатов иеиԥш иҟоугьы абас хаҭала иидырқәоз ракәын, ирҵаҩцәангьы иҟан. Нас иара са дахьынӡаздыруа ала, абри Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, археологиа аматериалқәа иҭыҵуаз зегьы дрыԥхьон. Нас ауп ианцәырҵ абри аибашьраан, иҷкәын ихы ақәиҵеит, абри агәхьаа имаз егьи, иара илирикагьы аԥсадгьыл ӷәӷәала иадҳәалоуп илирика. Аԥсадгьыл. Аԥсадгьыл, ажәлар рлахьынҵа абас ӷәӷәала иадҳәалоуп. Лирикк иаҳасабала, уи ҭоурыхтә шәҟәыҩҩык еиԥш акәымкәа, еиҳараӡак лирикк иаҳасабала аԥсадгьыл иадҳәалоуп. Аԥсадгьыл иадҳәалоуп, апеизажгьы ыҟоуп, аха уигьы ҵакқәак рымоуп, еиҳарак абызшәа, аԥсадгьыл, алахьынҵа, абри иагәылсны ицоит. Убри нас аҽцәырнагеит. 80-тәи ашықәсқәа иӷәӷәаны аҽцәырнагеит. Ахаан исхашҭуам Витали ажәеинраала дшаԥхьоз, шаҟа гәыблыла дшаԥхьоз. Уи ирацәаӡам иахьа егьырҭ апоетцәа реиԥш, иаҳҳәап, ахәылԥазқәа рахь днеиуа, иара изку афильмқәа зынӡа имаҷуп, акык-ҩбак еиқәхазар, уаҳа акгьы еиқәымхаӡеит, избанзар иара ихаҭа иҟазшьа убас иҟан, ахӡыргара иҭахӡамызт, ирацәаӡаны, са исгәалашәоит, иара изкны шаҟаҩы иҭырхырц рҭахыз, аха иара шамаха корреспондентк днеиҿатәаны ажәа имихуа, иара изкны акы ҭырхуа иҟамлаӡацызт, избанзар уи ихы-иԥсы зегьы ақәҵан абни иус даҿын, сара сышәҟәқәа, сара исҭаху рызҳәар, уаҳа акгьы сҭахӡам ҳәа, ииашаҵәҟьаны ииҭахызгьы рҳәеит, иара иповестқәа, иажәабжьқәа, иажәеинраалақәа, иҭоурыхтә романқәа, арҭ зегьы ахааназы баҟаны ҳаԥсуа литератураҿы иаанхоит. Уаҵәынӡа. Еибаҳҳәоит бзиала уаҵәынӡа, ҳаиԥырҵуеит нас хаз-хазы, иаакылсуеит аҵх лашьца ҭынчӡа, ӡхыҵрашәа ҳагоит хәыҷ-хәыҷы. Дыҟам изаԥымлаз ашара, уаҵәынӡа ҳәа ҳаҳәан ицаз, изагәылымсыз аҵх лашьцара, амра уаҳа изымбаз. Дҟамлааит ҳабжьара қәрахьымӡа, адунеи иара усгьы уаароуп, бзиала нас, сҩыза, уаҵәынӡа, уаҵәынӡагь ҳамҩа хароуп. ашәҟәыҩҩы, апоет дарбанзаалакгьы џьаракала дыҩуеит, иара иҩышьак имоуп, иара инапкымҭа ыҟоуп. Поетика аганахьала ажәеинраалақәа роуп еиҳарак, аҭыԥ поемақәагьы ыҟоуп, еиҳарак ипоезиаҿ ажәеинраалақәа роуп аҭыԥ ӷәӷәаны измоу, атрадициатә классикатә система дацныҟәон. Абри амодернисттә хырхарҭақәагьы уамак рҽадишьылаӡомызт. Аԥсуа литература апроза зегьы иалеигалақәаз ыҟоуп ҿыцла. Иарбан? Апрозатәи раԥхьа инаргыланы Аԥсҳа. Аԥсҳа. Аԥсҳа, нас Сбашхеит сцара, Уашхәа мақьаԥсыс. Алитература акафедра аҟны сара астудентцәа ирызназго амаҭәарқәа ируакуп иахьатәи аԥсуа литература. Ҳазхысуа ироманқәа иреиуоуп Аԥсҳа, иара убас Ашьхақәа раҳа, ари аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан ииҩыз романуп. Аҵыхәтәаны иара иԥсымҭазыҳәан иҭыҵыз, иавтобиографиатә ҟазшьа змоу апрозатәи, апоезиатәи рҿиамҭақәа рыла иаԥҵоу Сбашхьа цәцара, 2010 шықәса рзы иҭыҵыз. Ҳәарада, аинтерес дуӡӡа аҵамларц залшаӡом, хаҭала иаҳҳәозар, абри аизгамҭа. Избанзар, иара апоет ду, апрозаик ду, иавтобиографиатә ҟазшьа анаҳҳәа, араҟа иара ихаҭара мацаратә акәӡам ииҳәо, зегь раԥхьаӡагьы иргыланы аҭоурыхтә ҟазшьоуп иамоу. Аҭоурыхтә анаҳҳәа, иара иҭоурых аԥсуа жәлар рҭоурых иузаҟәыгаӡом, иара иҷкәын иҭахара аибашьра ари аԥсуа жәлар ҳҭоурых иузаҟәыгаӡом. Иааидкыланы иаҳҳәозар, аԥсуа жәлар ҳхьаақәа, аԥсуа жәлар ҳҭоурых, аԥсуа жәлар иахьа иҳамоу абзиарақәа, иҳамоу абеиарақәа рызегьы абри аизгамҭаҟны ианыԥшуеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Уашхәа мақьаԥсыси Аԥсҳаи уи еилкаауп, аха Сбашхьа цәцара ишԥаҩу иара? Аҭыԥҳа-нырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа амодернисттә хырхарҭаҿы аҭыԥ ӷәӷәаны измоу абри аҩымҭа поетикаҿы автор игәҭахәыцрақәа иааиԥымырҟьаӡакәа ицо-ицо, аурыс литератураҿы поток сознания ҳәа изышьҭоу, Вирџиниа Вульф, Марсель Пруст, Џьеимс Џьоис реиԥш иҟоугьы убри иҟоуп, асахьаркыратә поетика уа хазышәа иҟоуп, аха арагьы ус ицоит, абри ахәыцрақәа, ахәыцрақәа, ахәыцрақәа ишьҭагыланы ицоит. Изызку рацәоуп. Изызку рацәоуп ауаҩы иҟазаара, аԥсадгьыл, еиҳарак амни аԥсадгьыл исҳәаз, ауаҩытәыҩса илахьынҵа, ажәларқәа рлахьынҵа, адунеи, дазҿлымҳан иара адунеитә ҭоурыхгьы, ажәларқәа рхьымрагыларагьы, мраҭашәарагьы иҟақәаз ибон. Амала аҵыхәтәантәи ари ҿыцми, ани Сбашхьа цәцараҿы, Башхьа цәцараҿы уа иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьагьы дазхәыцуан, мрагылара ацәгьа иҟоу ахҭысқәагьы дрызхәыцуан. Нас абри адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа убас иргәыларгыланы Аԥсны лахьынҵагьы дазхәыцуан. Иахьатәи Аԥсны, убри аҩымҭа уанаԥхьалак, еилкаауп, иахьатәи Аԥсны лахьынҵа аԥхьаҟа иҟало адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирҟәыганы узазахәаԥшӡом. Урҭ зегьы еимадоуп. Еиҳарак иара дызхәыцуа амни адоуҳатә мчы, адоуҳатә амни ироман Аԥсҳаҿы иӷәӷәаны иагәылсуеит, убри адоуҳатә мчы аԥсуара шьаҭас, ара аԥсуара шьаҭас иаманы, аԥхьаҟа еиқәханы, убыс ицо. Убри Аԥсҳаҿы иҟоу адоуҳауаҩы, адоу еиԥш, убри аԥсуа доуҳа ауп шуҳәоз, ус уи еилыскааит. Аԥсуа доуҳа ихадоу шьаҭас иаҵоуп, аха уа ари афырхаҵа хада Леуан Аҩбатәи, ну, Леуан ҳәа дыҟоуп, Аҩбатәи ҳәа иҩӡом иара, аха сара Леуан Аҩбатәи сҳәоит, ани Леуан Актәи иареи уцәеилымгар азыҳәан. Аԥсуа ҳра ԥызҵаз. Аиеи, иара усҟантәи аҭоурыхтә культуратә ҭагылазаашьа ихәыҷы иааганы, иара Леуан аҵара бзиа ишимаз, нахьхьи Константинополь центрмзи, ақьырсиан ацентр хадақәа иреиуан. Убра аҵара иҵоит, аҵара ӷәӷәаны иман. Аҵара иман, ҳәарада, избанзар, нас, аҳ диԥан, аха иара Убасҟантәи аамҭазы аҳра ԥиҵартә еиԥш, уи закәытә ҳәынҭқарзар акәыз, закәых ааӡарагьы имазар, иаҳҳәап, иаб, уара ишуҳәаз еиԥш, ашьоура даламгаӡеит. Уажә дызусҭзаалакгьы уаҩы џьара акы дышналакьакьаз, абри игәы ԥызжәахьаз рҟны ашьоура далагоит. Иара убри ашьоура ихахьы иаамгаӡакәа, абарҭ ахылҵшьҭрақәа ҳара иахьагьы Бзыԥ бжьуа ҳҳәоит, убарҭ зегьы еидкылан, аԥсуа хылҵшьҭрақәа зегьы еидкылан, акны ибаны, абри зегьы илзыршазеи иара? Хаҭала Леон аҩбатәи аҳәынҭқарратә усзуҩ дуун ҭоурыхла. Аиеи, сара уажәы сызҿу ароман аҿы ишаарԥшу. Ароман аҿы, аиеи, ишаарԥшу ауп сызҿу. Иара ишаарԥшу алагьы аҭоурых аҿгьы абри ауаҩы ихаҭара ыҟами, акыр дызлоу ихаҭара акәу, ахаҭара Леуан ихаҿала иаарԥшуп убра. Уи иаб Рамзыц иҭахара мацара акәӡам, ара арелигиақәа рызҵаарагьы гылоуп. Рамзыц ихымҩаԥгашьа, Леон аҩбатәи ихымҩаԥгашьагьы уа иаарԥшуеит, Леон актәи дшизыҩныҟәоз. Ашәҟәыҩҩы Витали Амаршьан абри иԥсыз зегьы, ипоетикатә, исахьаркыратә мчхара зегьы агәылиҭеит абни исахьа аарԥшразы. Уи аҳәынҭқарра аиҿкаара амацара акәӡам уи зызку, абри аамҭақәа реимадара ыҟоуп, иацтәи, убри ихаҿсахьала иаарԥшуп, иахьатәи аамҭа аҿынӡа уазхәыцратә иаагоуп. Убра аҳәынҭқарратә усзуҩы, аҳәынҭқарра иахагылоу, ажәлар ршьҭрақәа еидҵаны аҳәынҭқарра дәықәны иҟазҵо ауаҩы иҟазшьа ҽакызароуп. Аҵарагьы имазароуп, аҟазшьагьы имазароуп, аԥсуара иара ус иаарԥшуп иара, аԥсуара атрадициақәа зегьы илазароуп, абызшәа инаркны, аетика инаркны рызегьы илазароуп. Избанзар, иара инапы змаӡоу ижәлар роуп. Убра ами адоуҳа ауаҩы, убра рольс иныҟәигозеи убри аҿы? Адоуҳа ауаҩы ус иалеигалеит, адоуҳамч уи аԥсуа мифологиаҿ иубоит иара, ами Саҭанеи Гәашьа адоуҳамч Сасрыҟәа имч ҭазҵо, аус бзиақәа иҟаиҵо, иашьцәа дрыцхрааны адоуҳамч дууп, Саҭанеи Гәашьа, уигьы абри аԥсабараҿ иуԥымло адоуҳамч дууп. Аха Виталик иҿы уи аестетика ихы иаирхәоит, аха ани адоуҳамчоуп зегьы еибазырго. Абра даҽа ҩымҭақәа рҿы ани сбашхьа сцар, ани агәалашәара, аҭоурых, егьи зегьы еибазырго ажәлар, убри агәалашәарагьы ыҟазароуп, аҭоурыхтә, акультуратә гәалашәара ыҟазароуп. Убри адоуҳамч зцәырҵуа, убри ауаҩы дибаратәы дыҟоуп афырхаҵа, избанзар, иара убри игәы зегьы убахь ихоуп, иара дазааигәоуп абри адоуҳатә ԥсҭазаара. Ацәеижьи абра, Ус анакәха, Виачеслав, ари адоуҳа уаҩы иара иакәӡам ари аԥсҳа далызхыз, аԥсҳа иара дибоит, усоума? Иара иакәӡам далызхыз, адоуҳамч дивагылан даниз инаркны абри Нарҭ Сасрыҟәа ишьақәа, изҳашьақәа хәыҷык иубоит уа. Аҽы ду-дула ҳәа имазгьы, абни Бзоу ацәырҵшьагьы, реимадашьагьы хәыҷык убоит. Ара, нас, абни акультуратә, иара ақьацран арҿиарагьы аҭагылазаашьа, аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиара, Хазариеи Аԥсни реизыҟазаашьа, Византиеи Аԥсни, Қырҭтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа, убри зегьы ацәыргаразы, абри зегьы иҭаххеит ароман аҿы. Абри зегьы адоуҳамч цәырҵуеит, убри адоуҳамч арахьгьы дамаӡоуп, аха ани афырхаҵа дивагылоуп, данимбо ыҟоуп, данимбо. Аха данимбо, абри Леон иҩнуҵҟа имҩаԥысуа адоуҳатә абри иҿагыларақәа инеиқәымшәо убысҟан дибаӡом. Ани адоуҳамч нцәырҵуа, данааивагыло, лабҿабагьы дибоит, иара ани Леон ихәыцрақәа зегьы иԥсадгьыл иазкны атрадициақәа, абри аԥхьатәи лахьынҵа дазхәыцуа, абри иҩызцәа аӡә диаҭәеимшьо ихы харззалашәа имҩаԥигуа даналагалак, ани нас даацәырҵуеит, ани дибоит, ани доуҳамч ауаҩы, убри ибжьгьы иаҳауеит, ма дибоит, убысҟан дцәырҵуеит, ани дахьиашақәам егьи иеиҳәоит, егьи. иҟоуҵаз, егьи абри зегьы уаҩы лурҟәы уналгауеи, иара ииҳәо. Аԥсҳа аниҩуаз, ҳәарада, ари амчхара рацәаӡаны ицәагеит, аамҭа рацәаны ицәагеит, ихәыцрақәа рацәаны, уара ишуҳәаз еиԥш, ирацәаӡаны еидихәыцлеит, иџьабаа адиҵеит, еиҳарак имч-илшара. Ҳәарада, уи ашьҭахь иара абри ароман аниҩ дагьычмазаҩхеит, иара даара акыраамҭа игәы бааԥсын. Иҷкәын иҭахазгьы иҭҳәол. Ԥсҭазааратә закәан зегьы ирхаданы иқәиргылоз аҭаацәараҿы ахшара рааӡара акәын. Уи ус шакәыз ааирԥшит иара иҷкәын Беслангьы. Беслан, ну, сара сзыҳәан ҳәа схьаақәа иреиҳау акы даҵанакуеит. Иара ус акы алашәа дыҟан. Аибашьра ианалагаз аԥхьатәи аҽныҵәҟьа ацҳа ҟаԥшь ахь инеиз ҳаҷкәынцәа, иара иҩызцәа зегьы еилагыланы дрылан. Нас уи ашьҭахьгьы, нас иҭахашьа жәдыруеит, краамҭагьы иаразнак иԥсыбаҩгьы рзымԥшааӡеит, зны хабарӡа дыбжьаӡит рҳәеит, зны дҭахеит рҳәеит, абри аилаҩ-еиласра аҟан данҭаха ашьҭахь, убри аԥхьа дареи ҳареи, сареи ҳҭаацәеи еицны Гәдоуҭа араион аҿы ҳаҟан. Днеиуан, дааиуан, но абри 2 мз рыҩныҵҟа хынтә-ԥшьынтә раҟара акәзар ҟалап аҩныҟа даннеиз, еиҳаракы иҩызцәа дрыцын, уахь русқәа ирҿын. Аха знызаҵәыкгьы ан ма аб ирымҳәаӡеит, ну, уаагылар ауеит, хәыҷык ма уԥсы шьа, ма аамҭақәак уҟазаат ҳәа. Аибашьра ианалагаз ижәдыруеит зегьы, ус еиԥш ааԥхьара аҟан аӡәзаҵәыкқәа хәыҷык шәҽаанышәкыл ҳәа. Уигьы хадҵаӡуаман, избанзар аԥсуаа ҳдемографиатә ҟазшьа зеиԥшроу дырны, усҟан иҟалашагь ҳаԥхьа ас еиԥшҵәҟьа ҽароуеит, ас еиԥшҵәҟьа ҳҟалоит ҳәа ҳаҟаӡамызт азыҳәан ҳәа, ус еиԥш ааԥхьара аҟан, аха уи ааԥхьара шамахамзар аӡәы дыннакылеит ҳәа сыҟам. Нас ашьҭахь абас Беслан данҭаха, убыс еиԥш ахәыцра соуит сара, абри, нас, уаангыл, умцан, умеибашьын рымҳәаргьы, нас, ухы хәыҷык ма иԥхьак ҳәа иарҳәаны, иара даанымгылаӡакәа, дырзымӡырҩӡакәа дцар, ну, рхы ус иазырԥхьаӡар ҟаларын, ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит, аха иара даанымгылаӡеит ҳәа. Аха ус акәымкәа, иара аԥсраҵәҟьа дшаҿагылаз дырны, дара акгьы анырымҳәа, убри иахьа уажәраанӡагьы убас сгәы иаанагоит, иҟалап, ангьы абгьы рхы авбарҭозар ҟаларын убри иԥсраҿы ҳәа. Витали сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан, усҟан сара Аԥсуа радиоаҿы аус зуан, иҷкәын данҭаха, дышҭахаз иаҳаанӡа дхәуп ҳәа иарҳәеит. Сыԥшызар, Виталик ахыкәалаа зықәшәаз ашьабсҭеиԥш дыҿҟьа-ҿҟьо дааиуан. Иҟалеи, Витали, иҟалеи, сҳәан. Сыҷкәын дхәуп ҳәа саҳаит, иҳәеит, аха дхәымкәа еицәоу акы дақәшәазар ҳәа сшәоит, иҳәеит. Саргьы сишьҭалан ԥыҭрак ҳнеит, џьара дсеиқәкуазар, ус акәым, уи ус ахыҵәҟьа дзагарымызт ҳәа, аха иуҳәо ак иаҳауа дыҟаӡамызт. Уи ишихигаз аҳәара цәгьоуп. Нас уи аибашьра анеилга ашьҭахь, ара Аҟәа агәашашараҿы, шәа ижәдыруеит, иааганы иржит урҭ аҷкәынцәа. Сара шаҟараантә ақалақь аҿы сиасуа, сиасны сшааиуаз, абаҟаҿы аҷкәынцәа ахьжу абри апарк аҿы дтәаны, шьыжьи хәылбыҽхеи егьараан дызбахьан. Иҷкәын гәаныла диацәажәон. Иҷкәын иҭахара, иҷкәын иԥсра, уи ибжа имнахит. Аха иара убыс дыҟан, абри иара игәырҩа, убра иара иҷкәын иҳаҭгәынаҿ даныҟази, иҩны дантәази убра иҵәахуан, убра илеигӡон. Амра анҭашәоз, сыԥсы ацҭашәарцаз, маҷк иааҭгылан, исзыԥшит. Сыԥсҭазаара зынӡа ишшәарҭаз сцәа ианырын, сеилашит. Мап ацәыскит амра аҵамҭаз, изулакгьы сҽынсырхеит, изулакгьы сҽынсырхеит. Нас Иасдырҩегьых ҿыц сашамҭаз амрангыла иасшачеит, уорада, рада гәышьаӡа. Адунеи хҭылҵда иқәыӷәӷәазеи дыҟаӡамкәа уԥа гәыламҵәых? Хгашьа змам ҽыԥныҳәа снаҭеит, схы-сгәы саланарԥшит еиҭах. Нас дырҩегьых саргәыбзыӷит, сгәыднакылеит сԥеицынхәрас, сгәыднакылеит сԥеицынхәрас. Емга мацарак схьа иахсыӷьеит, амра сеигәырӷьеит хәыҷыҵас, уорада, рада гәышьаӡа. Иахьцоз сашьҭалт, нас сымԥшыкәа, сацҭашәаҵәҟьарц ианҭашәоз. Аха дырҩегьых са сымышьҭыкәа, наҟ инӡалеит еигәаԥхо. Анцәа ду, са схьышьаргәыҵа изсуҭазеи лахьынҵас? Сеилаҳауа адунеи аԥырҵра, ныжьшьагь сымамкәан зынӡаск, уорада, рада гәышьаӡа. Сеилаҳауа адунеи аԥырҵра, ныжьшьагь сымамкәан зынӡаск, уорада, рада гәышьаӡа. Аҵеи дҭахазар, ипаҵеицәа иеиҭах. Аԥсуара ҟаз иҟаз Аԥсынра. Орада, рада гәышьаӡа. Витали Амаршьан длирикан, дышәҟәыҩҩын, диашаҳәаҩын, дламысуаҩын. Уи аԥсуара иаԥхьа игылан есымша. Иԥсадгьыл дазгылан шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала. Иуҳәар алшоит, дызхамшәалоз иҭаацәа иԥсадгьыл азы дырмеигӡеит ҳәа. Уи ажәлар рыгәҭа аԥсҭазаараҿы иԥагьы димеигӡеит ихгьы. Аха икалам иҵыҵуаз ашәыга иҳанаҳәоит, шаҟа даргәаҭеиуаз, шаҟа хкыла еиларсыз уи игәырҩа, игәыӷра, игәрахаҵара. Иаҳа-иаҳа аҽеиҵанахуан ибаҩхатәра, Аԥсны амҽханакуан. Уи иҷкәын иҭахара ашьҭахь иара иаҳа имаҷны дцәажәон, иаҳа имаҷны ауаа рахь дцәырҵуан аҟынтәи агәҭахәыцрақәа убри азы акәхап изырацәахаз, абри сбаашхьыԥсараҿгьы ихы дацәажәон, амни поток сознания ҳәа узҿыз убасҟан ицәырҵуан, ҳәарада. Аха убри зегьы алшара инаҭеит аԥсҳа иҩыртә. Аха сара исҳәарц исҭаху уашьхәам ақьыԥсыс. Иара дҭауадан, ҳәарада, хәыцшьала, шьҭрала акәым, хәыцшьалагьы. Смаршьануп ҳәа даҟаҵәҟьан, иашан, аха иџьасшьеит сара, Фазиль Искандер иҳәо исаҳахьан, ауаҩы иара ихаҟынтәи данцәажәо ихьӡала иаҳа иуадаҩуп, избанзар, ухала ухы уанадукыло иузымҳәаша рацәоуп ҳәа. Ари иҩит абри иҷкәын изыҳәан аҵыхәтәантәи аибашьрахь ажәыларахь данцоз, иҷкәын дивагьежьуан, дааникылар шиҭахыз, дышицрыхоз, дабын, ан лакәӡамызт, иара аб иакәын, аха абри имӡаӡеит, уамашәа избеит сара, ари дарбан аԥсуа хаҵоу, ауаа рахь иҽирԥшӡоит, митәҟалам ҷкәынак дҭахазар иҳәоит. Иара иаартны иҩит, абри мчыс иамази? Аԥсынтәыла ахьӡуп аибашьра ҟамлаӡацыз, жәеинраалак иҩит иара. Уи иҷкәын имадоуп, иҷкәын изкуп. Ани иааӡашьа, ани аԥсуара илымкәа, игәы иалаз убри акәын, аԥсуара имоу, иҭоурых изымдыруа. Иҷкәын иҟынтәгьы ихыҩлааит, ҳәарада. Убри, нас ани Шалва Инал зны инаиқәшәа иҷкәын Џьазгәыр данҭаха ашьҭахь, абри ҳаицыблит ҳәа аниеиҳәа, убысҟан дазхәыцит, ажәеинраалакгьы иҩит. Шалва Инал-иԥа, уареи сареи ҳаблит, дад. Уаргьы саргьы ҳаблит ҳәа соуҳәеит, уаҳа иацумҵеит ажәак. Акырынтә азхәыцтәыс исоухьеит, гәанылагьы ҟасҵахьеит аҭак. Ҵабыргуп, ҳаблит, ҳаццышәхеит, ҳаблит, ҳаццышәхеит, ҵабыргуп. Аха ҳаццышә ахькаԥсаз ишәҭышхеит, ацәашьеиԥш иххаӡа иакуп. Игәы каҳаӡаны дыҟан, уи иажәеинраалақәагьы ирныԥшуеит, аха абни ароман «Аԥсҳа» аниҩыз, анапҩымҭа абра аҩны инрыжьт, аҩны. Ани иҷкәын иара ицәажәан, иара ишиҩуа ала, аҩны инрыжьт, иара хазы инҭыҵ 94 шықәса азоуп. Иҷкәын иара ишазгәарҭоз усоуп. Инаҳмыжьыр, ҳахынҳәреи иареи еимадахаӡом. Абри инҳажьуа, ҳхынҳәуеит ҳәа аибашьрахь. Ҳаиааиуеит, ну, ҵакыс иамаз уи акәын. Анапҩыра ааныжьны ицеит. Анапҩыра раԥхьа иаԥхьаз иҷкәын иоуп. Иашаны. Ааи, раԥхьа иаԥхьаз иҷкәын иоуп, убри акәын дзыцәшәоз Виталик. Аха нас, дзыцәшәоз иарбан, нас аибашьра данҭаха ашьҭахь егьи уа иажәеинраалақәа иҳәоит, уаныздыруаз ауп ҳәа. Уаныздыр ҳәа амни, дымҩахҟьар ҳәа дшәон абри иабацәа ртрагедиақәа, аԥсуара дацәхьаҵыр егьи убри уаанӡатәи ажәеинраалақәа данықәҷыз атәы иазкны иҩуан. Уанеилыскаа ҳәоуп ииҳәа, уанеилыскаауаз ауп ҳәа. Избеит ишҵәыуаз ашьац, ашәҭ алабжышқәа шаауаз, сгәы ишҭаз ишәыхьи ҳәа срызҵаарц, ашьхыц аацәажәеит абас. Зны ашьацра илаз ихәмаруа, игәырӷьо ашәҭ зыҟәшәалоз, зҽыҩ хәыҷы аффаҳәа изҵакәаруа, аҽырҩра ашҟа ицалоз, гәадурас ирымаз дзыхшаз, зҭәымҭа иҭагылоз есааира, хынҳәышьа имоуит дахьцаз, иамуит, дзахьымӡеит аиааира. Иара иҭаацәара, иԥшәмаԥҳәыс Венера, уигь шәара ижәдыруеит, заа диԥхеит, иҷкәын заҵә аибашьраҿ дҭахагәышьеит, хаҵарыла Леон иорден ианашьоуп. Арҭ дара рнапы еибаркны аҳәыҳәқәа реиԥш, иԥҳа Амра, урҭ рҭаацәа ирыламԥшыцыз иан лымгәа дҭоуп уҳәап, убас еиԥш пату еиқәырҵон, убас бзиа еибабон. Иара аҵыхәтәан абри иуадақәа рахь дхынҳәаанӡа, хыџьара, ԥшьыџьара ауадақәа ирҭахьан, акырынтә исзеиҭеиҳәахьан, сыҷкәын, иҳәеит, шаҟа дсыргәаҟыз, иҳәеит, убарҭ ауадақәа, иҳәеит, убарҭ аремонтқәа, иҳәеит, убри иаҭахыз зегь иареи сареи ҟәаҟәала ихаҳгалон, иҳәеит, иареи сареи ҟәаҟәала ихаҳгалон, иҳәеит, ҳнапала иҟаҳҵон, иҳәеит, аҵыхәтәан, оф, гәышьа, уажәшьҭа аԥсҭазаара егьа сцәугахьазаргьы, сынхоит-сынҵуеит аниҳәаз аамҭазыҳәа, шәыжәдыруеит, аибашьра ду ҟалеит. Ишырыԥхьаӡо, Маршьанаа зегьы иахьҭыҵыз далҵабал ҳәоуп. Аха нас аамҭақәак рзыҳәан ҳәа абас қыҭа-қыҭала рҽыршеит. Уа ҳара ҳқыҭаҟны иҟаз ҳәа иахьысшьо абри дара рабду, рабду иаб, нас Маршьан Таташь ҳәа. Аха арҭ ахәахьы инхон, егьи Маршьан Таташь, уи абри ҳа ҳахь инхо ахықә унықәгылар уԥшыргьы абри ҵаҟа аӡиас акалтқәа рҿы убри аԥшаҳәаҿы дынхон ҳәа иазырыԥхьаӡон. Егьи иара ишәҟәқәа рҟны иҩит, нас, саргьы исаҳахьаны иҟаз, иабду анхацәа дырзааигәан. Уи нас зегьы акакалашәа ирҳәоит, акакала иазнеиуеит, аха ҳара ҳаԥсуа ҭауадцәа, ҳаамысҭцәа, урҭ анхацәа ирзааигәан, анхацәагьы дара ртәқәа даҽакала иҟан. Ани Урыстәыла иадкыланы ианаҳшьо, уа ҽеизыҟазаашьак ыҟан. Ара нас зегьы ижәдыруеит ааӡара, анаӡеира. Уи еиҳау иарбану? Ахәыҷы дышиз, аԥҳәыс лыкәа дҭаршәны длааӡеит, иара иан леиԥшҵәҟьа лара дылтәны длыԥхьаӡон. Азыҳәан ҳәа, иахьа уажәраанӡагьы абри ажәытәуаа ирҳәалоит, ҳара ҳшеизыҟаз ҳәа. Иара сахьаркыратә ҩымҭак аҳасабала ушԥахәаԥшуеи, Аԥсҳа иҩымҭақәа ирылыҳәҳәома, еиҳау ыҟоума? Аԥсҳа ашьҭахь еиҳа дгәарҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭоурыхтә философиа ухы уаниныԥшуа, 80-тәи ашықәсқәа аԥсҳа ашьҭахь иҩқәаз аҩымҭақәа ифилософиа аҽарҭбааит. Ани алирикаҿы иузгәамҭоз асахьаркыра аганахьала бзианы иҿартәуп. Уи иагқәоу уа исҳәақәеит, аҭоурых, аетнографиа аганахьала абри Хазариа шыҟаз, нас абри религиа иазкны зҵаарақәак. Хазариа асахьақәа роуп узҿу. Асахьақәа иаарԥшу, абри асахьаркыра иаарԥшуп, ҳәарада, нас абри уа исгәалашәоит, абри иаадыруа амаҭәа, милаҭ маҭәа ршәиҵеит, ифырхацәоу, аха усҟантәи аамҭазы ари амилаҭ маҭәа абарҭ аҳазырҭрақәа аманагьы аԥсуа маҭәа, уи ианцәырҵыз, Нхыҵ Кавказгьы абжьаратәи шәышықәсқәа ӡаатәи акәым, настәи ауп. Акәымжәы ршәиҵеит, иҭахын иара. Уи ари сахьаркыратә илшоит ус аҟаҵара. Уа хәыҷқәак аҭоурых хҭысқәа хәыҷык инеиҭеигеит, аха уи ԥырхагаӡам, аҩымҭа зегьы ахаҭа апоетикаҿы иара ахҭысқәа иашаҵәҟьаны иҟан. Уи сышыҟоу усоуп, ани аҭоурыхҭҵаара иаԥхьагыланы иаҳагьы зҵаарақәак анцәырырго ыҟоуп, нас аҭоурыхҭҵаара ибжьанажьуеит, нас аҭҵаара иалагоит. Уи Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рҿгьы иҟоуп, ацынҵәарах аҿгьы иубоит. Убыс иҟоу аҩымҭақәа ыҟоуп, абри даԥыҩланы иҳәоит, агәаанагара, аконцепциақәа цәыригоит, аҭоурыхҭҵаара иҭыннамҭааӡоит. Лымкаала изгәасҭарц сҭахуп «Ашьхақәа раҳ», избанзар араҟа ироман аҟны убас еиԥш ироман ааирԥшит егьырҭ иаҳбахьоу, иаҳбац, иаҳаҳац ароманқәа рыҟны ахаҿсахьақәа, ахҭысқәа шаарԥшуа акәымкәаны. Араҟа ҳара ибжьы ҳаҳауеит Аԥсҳа Леон, араҟа ибжьы ҳаҳауеит Қьалашьбеи дуӡӡа. Урҭ рызегьы адгьыл аҵаҟынтәи рыбжьы ааҩуеит. Урҭ хьаас ирымоуп рыжәлар рхьаа, рыԥсадгьыл аҭагылазаашьа. Уаантәи арахьынтәи диацәажәоит аԥсуа, иаҳҳәар ҳалшоит, иара автор ихаҭа ҳәа. Абас еиԥш аиҿырԥшрақәа, ахҭысқәа раарԥшра иҿыцроуп иара ҳсахьаркыратә литература азыҳәангьы ганкахьала, даҽа ганкахьала ҳҭоурыхгьы даҽа хырхарҭак аҭаны, ашәҟәыҩҩы рыҟны сахьаркыратә ажәала иааирԥшит ҳәа ҳалшоит. Уи шьақәнарӷәӷәоит ироман «Аԥсҳа». «Аԥсҳа» ари аԥсуа жәлар ҳхала иҳромануп ҳәа ҳазҳәаӡом, «Ацынҵәарах», Баграт Шьынқәба ироман ду еиԥш. Ари иааидкыланы иаҳҳәозар, ҳарҭ аԥсуа-адыга жәларқәа зегьы еицаҳзеиԥшуп, избанзар аԥсуа ҳәынҭқарра ӷәӷәаӡа ианыҟаз, иӷәӷәаӡа иҟан Нхыҵи Аахыҵи Кавказ аԥсуа-адыга жәларқәа. Руслан Какиа-иԥа, иаҳҳәап, иарбанзаалакгьы уара иуҭаху Витали Амаршьан ироманқәа ракәыз, иажәеинраалақәа, ипоемақәа ракәыз, ҳҳәап, урысшәала еиҭаган, ушԥахәаԥшуеи уара, аурыс ԥхьаҩ изыҳәан, мамзаргьы Европатәи аԥхьаҩ изыҳәан изеиԥшроузеи дара? Уи шыҟоу ажәеинраалақәа ҩбаҟа еизгақәа еиҭаган, ицәгьамкәа исхьынӡаздыруа ала, «Месяц Сева» ахьӡуп, уи уаанӡа иҭаган. Нас ани ароман иҭаргеит Етери Басариа, ани «Аԥсҳа». Витали иҩымҭа амилаҭ шьа зхоу. Амилаҭ шьаҭала иагәыласуп, ани Европагьы ҳҳәоит, Мрагылара ҳҳәоит, Марҭашәара ҳҳәоит, аԥхьаҩцәа маҷуп ани амилаҭҵәҟьа иазку, хықәкыла иаԥхьо. Иҭоугар ҟалоит уажәы абас, аха ара агәаанагарак ыҟоуп, баша исцаран, иаҳҳәап. Аиеи. Иара игәамԥхакәа ыҟоуп, анахьхьи иаԥхьозар. Абри, убра иҟоуп абри иахьатәи апроцессқәа, адоуҳатә процессқәа адунеи аҿы ицо, нас Америкатәи политикқәа рхаҿсахьагьы цоит уа, ани ҩынхьыҵәцарагьы ҩнала иалагеит убри, иргылоижьҭеи акраҵон иара ишыҩуала, баша исцара, адоуҳатә ҩноуп уи. Адоуҳатә, уа баша иҩнӡам, адоуҳатә ҩны иԥсахьынӡацаз алирика инаркны аргылара даҿын. Сара уажәы абра саԥхьар сҭахуп ахырҭәага еиԥш абрыҵкал икылху Витали Амаршьан иажәеинраалақәа рҟынтәи икьаҿӡоу, аха даараӡа акрызҳәо иажәеинраалақәа руак. Ауаҩы дажәӡом, ауаҩы дааԥсоит, ауаҩы дкарахоит бааԥсыла, ашәышықәса амҵан ҭынч днатәоит, иԥсы ааиҭакны ҿыц дҩагыларц. Аха маҷ-маҷ ацәа уи дагоит, цәарҭасгьы зыҟалоит дадәаӡа, ауаҩы дыԥсӡом, ауаҩы дааԥсоит, ауаҩы дамхацәоит наӡаӡа. Заатәи ажәеинраалак ыҟоуп абри, «Сцәа-сжьы ԥсыргьы». Шәышықәсқәа рнаҩс ҳаԥхьаҟа зны аԥсуак ҭынчха дыштәоу иҩны, игәы ицәанӡамкәа ашә аартуеит, аԥша иаанартызшәагьы ибауеит, аха аԥша акәӡам иаазыртуа, са соуп иҩнало усҟан уа. Изалшом хаҭала сибарцы, избанзар иҩналоит уахь сыԥсы. Сцәа-сжьы ԥсыргьы, о мап санҵы, ари адгьыл иқәцом са сыԥсы. Ашәышықәсақәа рнаҩс ҳаԥхьаҟа зны сыԥсы иҩналоит аԥсуа ҩны. Уара ушԥахәаԥшуеи убри баашхьыҵәцара иахьа ишыҟоу, иҩнаԥыруа Америкатәи аԥырԥалыкьқәа? Ишәарҭоуп. Уи Европатәи алитературагьы цәгьамкәа идыруан иара. Акьырхьанра убри акультура, алитература, аҟазара ӷәӷәала акьырхьанра иадҳәалоуп. Аха Виталигьы уи ауп игәы иалоу, амни аԥшақәа иасуа, амни адоуҳатә шьаҭа ҵнашәаау аԥсуарагьы дазхәыцуеит, ҳәарада, амилаҭ культура шьаҭас иамоу убри ҵнашәааратәы убас амҩа иқәланы ицошәоуп. Иара ишеиликаауа, саргьы убысшәоуп еиҳарак ишеилыскаауа, избанзар, адоуҳатә культуроуп амилаҭ ӷаҿра, алитературагьы урахь иналаҵаны, аҟазарагьы иналаҵаны, амилаҭ ӷаҿра аазырԥшуа. Аԥшақәа еиԥхьыӡҭартә ҟалоит, избанзар, метафорала уҳәозар, анцәа иҭыԥан ауаҩы аԥхьа ддыргылт. Жәлар реизара ашҟа. Ҳарҭ аԥсуаа жәытәӡатәи милаҭуп, ҳазну адгьыл уи џьанаҭуп, иара иахшазоуп ҳбызшәагьы, иҿион закәанда есқьынгьы. Уажә закәанла идырҵатәхеит, избан акәзар, шьоук мҩа хҟьеит, ҿаҳаи дагәеи ҳаилахеит, ҳбызшәа ҳцәыӡӡар ҳәа ҳшәауеит. Ишәырӷәӷәа, ишәырӷәӷәа азакәан, шәымлак ҩакын, шәмеибарххан, ҳбызшәа ҿҿа ҳәа ишәырцәажәа, ахаан имыӡыртә аԥсуа иажәа. Абри адоуҳамч ҳәа абас иаартны, аханатә абас ихацыркны ицәырганы, ауаҩы лаша далкаан шәихӡыӡаак иҳәоит иара иажәеинраалақәа рҿы, Витали иакәын иаазгоз амаршьан. Уи Виталик имацара иакәӡам, Виталик ирҵаулоит зҵаарақәак ирацәаны, ирҵаулоит, амни Леон аҩбатәи ихатә сахьаҿы иаарԥшуп, амни ашьоурагьы иаҳҳәеит, аԥсуарагьы иаҳҳәеит, нас арелигиақәа иҿамгыларатә ихы мҩаԥигеит, ус иҟан иара. Адунеи аҿы шьҭа зынаур заҵәык аанхаз сара, сцәеи сыбаҩи зыдсырӡуаз сырҿиамҭа, шьҭа ахаан ԥсра-ӡра зқәым сԥа заҵә Беслан амаршьан иҩызцәа иара ирнапала асаара схырхәаны, еиқәхаз, аха макьана цқьа абылра амца иалымҵыц ҳаԥсадгьыл ашьапаҿы ишьҭасҵоит. Баҟас ирхагылазааит уи зыжәлар зхы-зыԥсы рықәызҵаз ҳҵеицәа гәлымҵәахқәа, ҳҵеицәа фырхацәақәа. Хьтәы цҳангьы ирыбжьдазааит ҳаԥхьаҟа игыларан иҟоу абиԥарақәеи дареи. Аԥсны аԥсуа жәлар еснагь ӡыбларан излааз. Убри аамҭа азыҳәан, нас, ари 80-тәи ашықәсқәа, сара уа саннанагеит, 80-тәи ашықәсқәа рзынгьы, нас, иҟаз аҭоурыхтә хҭысқәа жәдыруеит. Аха иара ахаангьы абри исҳәо раҳандаз, аӡәы сибандаз, схы ӡырызгандаз ҳәа дықәгылан, шамахаӡамзар, џьарак ажәа иҳәо, ааԥхьарак ҟаиҵо дыҟаӡамызт. Уи ацынхәрас азыҳәан ҳәа, иара иҟаиҵоз дәахьыла иумбоз акәын. Убысҟан еиԥхьышәшәа абрахь, аҳәаанырцәынтәи аԥсуаа иаауа иалагаз, ну, еиҳарак Маршьанаа рыжәра иаҵанакқәоз, убырҭ рԥылара, убырҭ ажәытә рҭоурых ԥсадгьыл далҵабал ргара, дырбара, дара ирзымдыруаз аҭоурыхқәа реиҭаҳәара, рыдыԥхьалара, нас иара убырҭгьы зегьы ақьаад анҵара. Нас ақьаад иануҵаз уи зегьы, ҳәарада, еиҳаракы аҭоурых иазынхоуп. Иахьа акәымзаргьы уаҵәы ма аԥхьаҩ даиоуеит, издыруа даиоуеит. Иара дҳацәцеит, аха ари ауаҩ иҩымҭақәа нхеит, иҟазшьа бзиа нхеит, иуаҩра нхеит, иламыс нхеит, аредакциаҿы иусура, уи ахаан азыҳәа аӡәгьы ихашҭӡом, избанзар, уи иҟаиҵоз, уи инапы иҵигоз, иара иҩымҭақәа реиԥш, авторцәа рҩымҭақәа, иара ажурнал ахаҭа, уи ахаан азыҳәа угәы рҭынчны уаԥхьа инықәуҵеит, уи хиан зегь рыла, избанзар, Виталик даара аҵара змаз, даара ихәыцуаз, даара заԥхьаҟа иҵегь аҩымҭа ссирӡақәа аԥызҵашаз иакәын. Ахьаа рацәаны измаз, агәаҟрақәа рацәаны изхызгаз, иара шәҟәыҩҩык иаҳасабала ишьақәгылараҿы ицхрааит убри зегьы, ҳәарада. Ауаҩы дԥызшәо агәаҟрагьы. Ауаҩы дыԥнашәоит, ашәҟәыҩҩгьы дыԥнашәоит. Ауаҩы абас еишьылӡа, акы имбо, гәаҟрак дақәымшәо ус иҟаӡам аԥсҭазаараҿы, џьоукы еиҳарак иақәшәоит, абри аԥшьацәа шыҟоу умдыруеи, рыхьӡ ԥсо, абри рхыргоит зегьы, рхыргоит. Убри бызшәа ҭыст иара, еиҳарак абри иахьатәи аҿатә аамҭазы. Ҭыст амни исахьаркыртә ажәагьы ҳақәымшәар акәын, аха ҳазхысыз абри 80-тәи ашықәсқәа рыҟны, аха аӡрыжәра сахьаркыртә ажәа аӡрыжәрахьгьы иаагоит уи. Усгьы иҟоуп, сиашоу, сиашоума сыздыруам, аха ани абаҩхатәра злоу иажәа рӷәӷәоуп. Џьара-џьара ипоетика, исахьаркыртә лшамҭақәа илазар иарӷәӷәоит, илымзар, уажәы аҩымҭақәа шауҭаху лаԥхьо иҭацәуп. Ҳжәытә ҳәынҭқарразы агимн. Ҳзыхшаз Нарҭаа зхы еихәларҵаз, ҳамцаԥхара, ҳхәышҭаара, Аԥсҳа дуӡӡа зуасхыр шьҭеиҵаз, ҳжәытә ҳәынҭқарра, ҳа ҳҭынра, Кавказ зырԥшӡо џьанаҭ тәыла, ҳабла ҷыц хәыҷ ҳаԥсынра, зҵеицәа гәымшәақәа еидгыла, ҿыц иампыҵыржәаз аԥсра. Ҳаит, амарџьа, аццышә уалҵны, уеиҭамарымажа, уӷьаца, аԥсҭҳәа еиқәара жәкылблаа уалсны, умра ԥхартә еиԥш ижжаӡа, абжьы рныҩуа ҳашьха ҳага, ан лгарахь лырҵысуа, ҳбызшәа, ҳаԥсшәа, ҳаԥсеиҭкаага, ӡыхьҵас ицхраан иахьаауа, ҳзыхшаз Нарҭаа зхы еихәларҵаз, ҳамцаԥхара, ҳа ҳҭынра, Аԥсҳа дуӡӡа зуасхыр шьҭеиҵаз, ҳжәытә ҳәынҭқарра, ҳа ҳҭынра. Гәҭыхак аҳасабагьы исҳәарц исҭаху убри ауп. Шәарҭ ижәдыруеит, ашәҟәыҩҩы зыжәлар ирыламысу ҳәа дшыԥхьаӡоу. Ажәлар рҳәоу еиқәымшәо, ршьаҿақәа еиқәымшәо, ԥхьаҟа маҷк ацара рцәыуадаҩны ианыҟалалак, шәара шәазхәыц, урҭ ирыламысу ауаҩы иҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уи аҩны дахьтәоу, иқьаадқәа имҵаҵаны, ижәлар дахьрыламысу аҟнытә мацарагьы, иус игәы мыҳәо, икалам импыҵшәо аҟынӡа днеиуеит. Са исҭахым абри аҩыза аҭагылазаашьақәа Аԥсны иҟаларц. Са исҭахым аҳәоу еиқәымшәара ҟаларц. Са исҭахуп ҳажәлар ҿык еизцацәажәаларц. Ижәытәӡатәиу ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ауасхыр азышьҭазҵаз, ауасхыр ҿыц азышьҭазҵаз Владислав Арӡынба еиликааз амҩа шьаҿеиқәшәала ҳанхымшәо, зегь ҳазжәыкны ԥхьаҟа ҳцаларц сҭахуп. Ҳара ҳизхьаауеит, ҳизхәыцуеит, ажәакала, дыгәхьааҳгоит зажәа ԥшьаз ауаҩы. Избанзар, иара аханатә ицәыригаз ахшыҩҵак ауаҩы лаша далкаан шәихӡыӡаа ихаҭагьы даҵанакуеит, аха иара иҩуан. Уаҩ дыҟаӡам сааигәара, схьаацәгьа збауа, адгьыл цәҳәыра, агәы-сакара сықәгылоуп ҿыҭуа. Абас ҳмыхьлондаз, абас рмыхьлондаз ҳмилаҭ, уи азы иара иаҳзынижьит ауасиаҭ. Лаҳәеиқәаҵәа цашам ианыӡаа, иԥхьарылан иаацәырҵуеит ԥсҭҳәаҵас, ауаҩы лаша далкаан шәихӡыӡаа, блаҷыцны шәыбла дҭасаз.